Kuatin Seshan! Wait a minute, Mister Kuatin Seshan! Moin, leve Lüüd, moin! Vandaag heff ik jo weer wat mitbrocht. Oostfreesische Tiere. Dat sünd Deerten, de al utstürven sünd in Oostfreesland un ik as Häuptling, oder in dat plattdüütsche Land, nich blots Oostfreesland, von bit. Un hier, de will ik jo wiesen. Ik fang an mit, ah, mit de hier. Pass mal op. Oh! Teufel. Wenn man de will, denn geiht dat nich so, as man will. Yeah, man, listen. Wat mag dat woll ween? Ik will jo wiesen. In Oostfreesland vele Johrhunderte. De hebbt domals, de Oostfresen hebbt de fangen, de Deerten, un hebbt dor Show von maakt un dat Fleesch hebbt se eten un Zelten hebbt se maakt un so wat. Ja, ja. Ik maak hier twee Kugeln. So. Ja. Kiek in, twee Kugeln un so'n lang Ding. Wat kunn dat woll ween? Long Dong Yellow. Nee, geiht wieder, pass op. Dat sünd de Ogen. Un hier is en Snuut. Un denn dreih ik hier mal. Un denn seh ik, wie hier in hör Nest sitt 'ne oostfreesische Slapperslang. Ja, de sünd gefährlich, pass op. Wenn so'n Fleeg flüggt, denn fangt de se, pass op. Zack. Ja. Hast du die gegessen? Böse, böse, böse Schlange. Nee, pass op. Ik mutt de Kusen ruttrecken. Een. Twee. Tuti, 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 tuti. Hoi, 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 hoi. Dat is en moien Slang, ja. Dat is en oostfreesischen Slapperslang. So, de legg ik hier bisiet, de schall sik verholen. Un denn gifft dat noch en Deert. Dat is dat Teufel. Dövel nochmal, nu mutt ik eerst mal örnlich Luft holen, dat ik dat ok togang krieg, as ik dat will. Ne, Opa? Ja, wat meenst du? Ja, ne, Opa? Ja, mien Opa. Mien Unkel. Herr Jesus, vandaag is mien ganze Familie hier, du. Nee, oh nee, oh nee. Wat kann blots angahn? Un wo geiht dit? Oh, mutt ja, ne? Un anners? Ja, weetst ja woll. Dövel nochmal. Eenfach is dat ok nich. Köönt ji mi glöven. Ik mutt mi anstrengen. Wat mag dat denn nu woll ween? 'Ne rode Slang ut Russland? Nee, tööv man nich. Hier maak wi en Snuut. Dat is en Snuut. Hier, kieken, dat is de Snuut. Dat is de Snuut. So, nu maak wi hier eenmal. Dat sünd de Kusen. Hey. Denn kummt de twee langen Ohren. De Jäger seggt, dat sünd de Lörpels. So. Denn kummt hier de Hals. Denn kann se Kopp nämlich na dor dreihen un na dor, na baven, kann de kieken, of dor en Bussard kummt oder so wat. Dor ünnen, of dor en Würm is. Links, rechts Minschen. Dat word nämlich en Haas. Ja, un de Haas, dat sünd de Ohren. De kriggt jetzt noch Achterbeen. Nee, Vörbeen will ik hebben. Vörbeen. Twee Been vörn. Un dat sünd Kninken. Dat Kninken. Un rüch. So. Un denn maak wi noch mooi Nüst, wo Kninken in sitten kann. Kiek, un dor achtern is en lütten Steert. So. Nu kann man schon sehn hier, dat is en Kninken. Ja, OKK heet dat. Dat is en OKK, Ostfriesisches Kampfkaninchen, Ostfriesische Kampfkanickel. Un hier is en OSS, Ostfriesische Slapperslange. Ja, Slapperslang. So, de beiden, de leevt hier bi mi, wiel de sünd blind. Ne? Oh, kannst du gor nix sehn. Tü, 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 tü. Du ok nich. Tü, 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 tü. He hett Glubschogen. He hett so'n beten hier, oder se, hier, wo heet dat noch? Mit Schilddrüüs, ne? Dor kriggt man so Ogen för. So, un de beiden, de hebbt sik hier mal drapen. Oder de hebbt sik funnen, de all rümirrt in de Natur un irgendwann weren se bi mi achtern up Grundstück. De sünd ja beid blind. Un dor krabbeln se so, se schlicht dör dat Gras dor so hen, dör dat natte Gras. Kaninken kemen dor anhoppeln un bumm, sünd se tosamenstött. Tosamenstött, so. Un denn seggt de Slang: „Oh, Entschuldigung, das wollte ich nicht.“ „Ik kann keen Hoochdüütsch verstahn“, seggt de Haas. „Ik kann keen Hoochdüütsch verstahn.“ „Oh, dat is ja goot, ik kann ok Plattdüütsch. Du, ik wull di nich anstöten, dat deit mi leed.“ „Ja, maakt doch nix. Aver ik mutt di wat seggen, dat hett bi mi ok en Grund, ik heff di nich sehn, ik bün blind.“ „Nee, du büst blind? Ik ok.“ Sünd beid blind, ja, ja. „Ik weet gor nich, wat ik för Deert bün. Wat büst du denn för Deert?“ „Ja, ik weet dat ok nich. Ik bün ja blind.“ „Tööv even, ik will mal föhlen.“ So, denn is de Slang, de oostfreesische Schlapperslang, na den Haas hengahn un hett he al föhlt: „Oh, hier, du hest Ohren, moi lang Ohren un hier achtern Rüch, ganz week Fell hier, lütten Stummelsteert. Ik glööv, du büst en Kaninken.“ „Wat?“, seggt de denn. „Wat? Ik bün Kaninken? Ik frei mi, ik frei mi, ik bün Kaninken.“ „Ja, aver wat bün ik denn?“ „Ik weet nich, ik will dat versöken, tööv even.“ So, denn gung Kaninken bi Slang un föhlt he al so. „Hey, dat Swien, hool op! Oh, Entschuldigung, Entschuldigung, Entschuldigung. Entschuldigung. So, tööv even. Wat schall dat denn?“ „Ja, tööv even, ik will even föhlen. Tööv even, hier, oh. Ah, du hest schuppige Huut, tööv even. All schuppig. Hier, twee Ogen. Du hest keen Fell un keen Hoor op Kopp un keen Ohren. Ik glööv, du büst Niki Lauda.“ Ja. Ja, dat weer ut Oostfreesland. Ehr aller Freier Fresena. Seht to, ik glööv, ik mutt weer weggahn.